अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया ऑस्ट्रेलिया का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye Cemaati Avustralya'nın Celsa Salanası bugün başlamaktadır. Ve 7 sene sonra Allah-u Teala bu celsaya katılmama bana nasip etmiştir. Bu Celsa Salana'nın temelini bundan aşağı yukarı 123 sene önce Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam temelini atmıştı. O zaman birinci celsa bundan 123 sene önce yapılmıştı. O da Hindistan'ın Pencab eyaletinin küçük bir köyü olan Kadiyan'da yapılmıştı. Ve yalnız 75 kişi o celsaya katılmıştı. Bugün bu celsalar dünyanın büyük bir kıtaya yayılmıştır. Orada büyük ülkeler dahi vardır ve küçük ülkeler dahi vardır. Zengin ülkeler dahi vardır ve fakir ülkeler dahi vardır. Dünyanın hiçbir kıtası yok ki orada bu celsa yapılmasın. Şüphesiz bu celsalar dünyanın bütün bölgelerinde ve her ülkesinde yapılacaktı. Çünkü Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi bu celsayı küçük insani celsalara benzetmeyin. Bu öyle bir iştir ki haliseten Allah-u Teala taid-i hak ve ilahi kelime-i İslam üzerinde temelini atmıştır. Bunun temelini Allah-u Teala kendi eliyle koymuştur. Temel taşını ve onun için dünyada celselerin yapılması yalnız insanların bir araya gelmeleri değildir. Aksine Hz. Resulullah'ın doğruluğunun bir kanıtıdır. Ahmediye cemaatinin doğru oluşunun bir kanıtıdır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çok yüce bir şan ile önceden verdiği gıyabi haberin tamamlaşmasının bir delilidir. Allah-u Teala'nın emri ve ahirine minhum lamma yalhaku behim, bunu aydın bir şekilde tamamlanmasının bir delilidir.
सिर्फ अल्फाज नहीं, Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleri, आज ये अल्फाज bunun temel teşhini Allah-u Teala kendi eliyle koymuştur. Yalnız bu kelimeler değil. Aksine bugün bu kelimeler की ताईद और नुसरत के her yeni gün başlamasıyla Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın lehinde हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की Allah-u Teala'nın yardımının ताकत की दलील मांगते हैं. manzaralarını göstermektedir. अगर आंखें बंद ना हो, İnsanlar अगर दिलो दिमाग पर Hz. Resulullah Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun delilini isterler. जलसों के इनेकाद ही Eğer gözleri kapalı değil ise, कोने कोने में हो रहे हैं. eğer kalpleri ve gözleri üzerinde perdeler yoksa, o zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu için bu celsaların yapılması dahi ki dünyanın her yerinde yapılmaktadır. Bu büyük bir delildir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun. आज दुनिया की Öyle bir celsa ki तमाम 123 sene önce Kadiyan'ın küçük bir köyünde yapılmıştı. Bugün dünyanın मुनक़िद हो रहा है और इस बरे-आज़म के bütün kıtalarında yapılmaktadır. बड़े शहर में मुनक़िद Dünyanın जो bu kıtasında da yapılmaktadır. Ve bu kıtanın हजारों ve bu ülkenin तो ख़वातीन büyük şehirinde yapılmaktadır. Bu da binlerce kilometre uzaktadır oradan. और यही जलसा Ve तकरीबन binlerce erkek ve kadın ve çocuk buna ortaktırlar. दुनिया के उस मुल्क के दारुल हुकूमत में Ve bu toplantı जिसने एक लंबा अरसा aşağı yukarı bir ay önce हिंदुस्तान पर हुकूमत büyük bir şan ile और जैसे बाज़ dünyanın öyle bir ülkenin baş पादरियों ने kentinde yapılmıştı ki uzun bir zaman Hindistan'ı idaresi altında bulundurdu. Ve onun bazı yöneticileri ve papazları लेकिन आज Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde duruşmalara dahi katıldılar. İddialarda bulundular. Kendisini mahkemelere çektiler. के पादरी भी Fakat bugün o ülkenin के बगैर नहीं रह सके. hükümetinin yöneticileri का पैगाम ve liderleri दुनिया की कौमों öyle ki hatta o ülkenin papazları dahi şunu kabul etmekten yapamazlar. Mutlaka kabul ediyorlar ki Ahmediye cemaatinin mesajı dünya insanlarını toplama mesajıdır. इसी तरह Sevgi अमेरिका ve kardeşlik mesajıdır. Bu cemaatin mesajı ve bu mesajı bütün dünyaya yayılması lazım bu mesajın. Aynı şekilde Amerika अपने पैगाम के जरिए dünyanın büyük bir kuvveti olarak kabul edilir. कि इस्लाम के हकीकी पैगाम Onun yöneticileri dahi की bizim celsalarımıza gelerek yahut kendi mesajları vasıtasıyla şunu söylemeye mecbur oldular पैगाम का हमें ki İslamiyet'in gerçek mesajının बस ये जलसे यहाँ अहमदियों के लिए mesajını biz Ahmediye cemaati vasıtasıyla öğrendik. Kısacası bu celsalar bir tarafta Ahmediler için गैरों को भी bilgisel ve manevi ruhani ilerlemesinin sebebidir ve olmalıdır da मसीह aynı şekilde पैगाम के अल्फाज को yabancılara dahi İslamiyet'in güzelliklerini kabul ettiriyorlar एलाए ve इस्लाम पर बुनियाद है. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimelerini çok yüce bir şanla tamamlarlar ki o demişti ki bunun temeli होने को ilahi kelimetullah üzerinde temeli atılmıştır. İslamiyet'in ismini yüceltmek üzerinde temeli atılmıştır. İslamiyet'in yüce bir din olduğunu insanlara ispat etmek için bir vasıtadır olacaktır bu celsa. जो हकीकी इस्लाम Kısacası bu zamanda की तालीम के मुताबिक yabancılar dahi तो क्या Ahmediye cemaati tarafından ileri sürülen İslamiyet'in talimatını methederler ki gerçek İslam'dır. Kur'an-ı Kerim'in talimatına göredir. एक अहमदी की जिम्मेदारी तो इन O zaman कई गुना बढ़ bir Ahmedi'nin kendi sorumluluğunu bilmemesi mi lazım? अपनी Bir Ahmedi'nin sorumluluğu अमली bunlar vasıtasıyla çok daha da çoğalmaktadır. गुना बढ़ाने Ki bu celsaya katılarak kendi bilgisel, ameli, itikadi ve manevi, ruhani yetenekleri kaç kat çoğaltınız. और खुदा Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam बनो celsanın gayeleri arasında şunu söylemişti ki buna katılarak खौफ पैदा करने वाला takva बन जाए
ve Allah korkusunda bir örnek olun. Bu celsa sizin içinizde Allah-u Teala'nın korkusunu yaratan olsun. Kalbiniz yumuşak olsun. Aranızda sevgi olsun. Kardeşlik konusunda diğer insanlar için bir örnek olun. Kardeşlik konusunda bir örnek ileri sürün. Alçak gönüllülük ve aciz olsun içinizde. Dinin hizmetini için kendinizde bir coşku yaratın. Allah-u Teala'dan diri bir alaka kurmaya çalışın. Bu celsa günlerinde kendi biat sözleşmesini muhasebe edin. Orada Allah-u Teala'nın haklarıyla kul hakkının eda etmesi dahi gereklidir. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam, ben öyle bir insanlar istemiyorum. Alakam yoktur onlarla ki onlar kalben İslamiyet'in buyruklarına girmiyorlar. Başlarının üzerine kabul etmiyorlar. Bu Ahmedi'nin büyük sorumluluğudur. Yapılması gereken iştir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam büyük bir misyon ile geldiydi. Eğer biz kendisinin biyetinin hakkını verecek isek ve o misyonu tamamlayacak isek, getirdiği misyonu, o zaman o talimatlar üzerinde mutlaka düşünmeliyiz. Bize verdiği talimatları üzerinde düşünmeliyiz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bizden beklediği bütün işleri tamamlamalıyız. Biz Ahmedi olduk demeyiniz ve gaye tamamlandı demeyiniz. Ahmedi olduktan sonra bunları aramalısınız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onları bizden istediydi. Bu celsanın 3 günü içtimai olarak, toplumsal olarak manevi günlerdir. Manevi ortamın günleridir. Onun için bu günlerde özellikle arayarak ve buradaki programlardan istifade ederek bizim gerçek bir Ahmedi olmaya çalışmalıyız. Muhasebe etmeliyiz kendimizi. Şu anda ben o Filistin birkaç şeyden bahsedeceğim ve sizin önünüze koyacağım. Ki bize Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın beklediği yüce bir seviyelere bir işaret ediyor. Celsan gayeleri arasından bir gaye şöyle beyan etmişti ki geleceklerin kalbinde takva oluşsun. Takva nedir? Bu konuda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki takva küçük bir şey değildir. Onun vasıtasıyla bütün şeytanlara karşı koymalıyız ki o insanın bütün iç kuvvetlerini üstün çıkmışlardır. Bütün o kuvvetler nefs-i ammarenin durumunda insanın içinde vardır, yani şeytandır. Nefs-i ammare nefsin öyle bir durumunu der ki sık sık insanı kötülüğe çeker. Allah-u Teala'nın emrine tabi olacağına şeytan dünyada hayasızlık yaratmıştır. Ona çeker insanı. Kötülükleri güzel olarak gösterir insana. Dedi ki bu insanın şeytanı budur ki sizi yoldan saptırır, daima saptırmaya çalışır. Bu insani güçler ki insanı saptırırlar. Eğer ıslah olmazsa o zaman insanı köle yapacaklar. Bilgi ve akıl kötü kullanılırsa şeytan olurlar. Bazı kimseler akıllarına ve bilgilerine çok nazlanırlar ve bu naz onları şeytan haline getirir. Bu bilgi ve akıl şeytan olurlar onlar için. Muttakinin görevi ve onları ve bütün güçleri
और जब ये होगा tadil etmektir. Yani Allah-u Teala'nın kendisine verdiği yetenekleri düzeltmelidir. Yerli yerinde koymalıdır insaf ile ve bu böyle olursa bu takva budur işte. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki bizim cemaatimiz için özellikle takva gereklidir. Özellikle şu bakımdan dahi öyle bir insan ile alakaları vardır ve öyle onun biyetine girdiler ki o memur olmasını iddia etmiştir ki hangi düşmanlık, kin yahut şirklere katılmış olsalar ya dünyaya yönelmiş olsalar bütün o insanlar bu afetlerden kurtulsunlar. Onun için bu biyete girerek dahi eğer insanda temiz değişiklikler olmazsa o zaman bu gaye tamamlanmaz ki bu gaye için biyet edilmiştir. Sonra takvayı izah ederken Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam başka bir yerde der ki nasihat ederek bize takva yolunu benimsemelidirler. Çünkü takva bir şeydir ki şeriatın özeti diyebiliriz ona. Eğer şeriatı özet olarak beyan etmek istersek onun özü takvadır. Takvanın dereceleri çoktur. Ancak gerçek bir talip olarak ilk mertebeleri ve merhaleleri istiklal ve ihlas ile kat etmeli ve siddik talımından dolayı yüce mertebeleri dahi ulaşacak. Allah-u Teala der ki innama yetakabbalullahu minel muttakin sanki Allah-u Teala muttakilerin demek ki Allah-u Teala muttakilerin dualarını kabul eder. Bu Allah-u Teala'nın sözüdür ve onun vaadi asla bozulmaz. O buyurmuştur bu konuda innallaha la yuhliful miyad. Onun için duanın kabul edilişi için takva şarttır. Mutlaka. Onun için bir insan yoldan saparak eğer duanın kabul edilmesini isterse o ahmak ve akılsız değil mi? Onun için bizim cemaatimizin gereklidir ki mümkün olduğu kadar onlardan her biri takva yolları üzerinde yürüsün ki dua kabul edilişinin hazzını alabilsin, lezzetini ve imanı ziyade olsun ve ondan payı alsın. Sonra diyor ki kendi kuvvetlerinden istifade etmeli bir insan. Dedi ki kısacası bu insana verilen kuvvetler eğer onlardan istifade ederse veli olabilir kesinlikle. Dedi ki ben kesin söylüyorum bu ümmette çok yetenekli insanlar gelirler. Onlar nur ve doğruluk ve sefa ile doğru olurlar. Onun için hiçbir kimse bunlardan bu yetenekten mahrum saymasın. Allah-u Teala bir fihristimi ileri sürmüştür ki biz diyelim ki biz bu bereketlerden istifade etmeyeceğiz. Filanlara verilecek ve bize verilmeyecek. Öyle bir fihrist yoktur. Dedi ki Allah-u Teala çok büyük kerimdir. Kerem sahibidir. Onun keremi bir deniz gibidir. O da asla bitmez. Ve arayan ve talep eden hiçbir zaman ondan mahrum kalmaz. Onun için geceleyin kalkarak dua etmelisiniz ve ondan talep etmelisiniz. Her namazda dua için birçok yer vardır. Rükû, kıyam, kade, secde vesaire. Sonra 5 vakit namaz kılınır 24 saat içinde. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Bunlardan ilerleyerek işrak ve teheccüd dahi kılınabilir. Bütün bunlar dua için fırsatlardır. Sonra izah ederek namazın asıl gayesi ve özeti duadır. Dedi ki namazın asıl gayesi duadır. Ve dua etmek Allah-u Teala'nın kudret yasasına tam olarak uygundur. Mesela biz genel olarak görüyoruz ki bir çocuk ağlıyorsa ve ızdırap gösteriyorsa annesi ne kadar rahatsız olarak ona meme verir.
Allah ve kul arasında öyle bir alaka vardır. Allah-u Teala ile onun kulu arasındaki alaka böyledir. Herkes onu anlayamaz. Bir insan Allah-u Teala'nın kapısının önüne düşerse ve aciz ile ve huşu ve huzu ile ağlayarak kendi durumunu ona arz ederse ve bütün hacetlerini ondan isterse, o zaman Allah-u Teala'nın keremi coşkuya girer ve böyle bir insana merhamet edilir. Allah-u Teala'nın lütfunun südü dahi bir ağlayışını ister. Ağlamak gereklidir onun için. Onun için onun önünde ağlayan bir göz ileri sürmeliyiz. Sonra dedi ki, bazı insanlar derler ki ağlamakla bir şey elde edilemez ve bugünlerde dinsizlik gençlerde dahi bu gibi düşünceler kuvvetli bir şekilde yaratmıştır. Diyor ki bazı kimseler zannederler ki Allah-u Teala'nın huzurunda ağlamakla bir şey elde edilemez. Bu tamamen batıl ve yanlıştır. Öyle insanlar Allah-u Teala'nın varlığı ve onun sıfatlarına, kudretine inanmazlar. Onlarda gerçek iman olsaydı böyle söylemeye cesaret edemezlerdi. Bir insan Allah-u Teala'nın huzuruna geldiyse ve tövbe ile ona rücu ettiyse, bu temel şarttır, gerçek tövbe. O zaman Allah-u Teala'nın buyruklarına tabi olması lazım. Gerçek tövbe ile geldiyse Allah-u Teala daima ona lütfetmiştir. Birisi doğru söylemiştir. Aşık kişud ke yar behalaş nazar na kar e khaja derd neis वगरना tabib bas कि ये आशिक कैसा है कि यार ने उसके हाल को देखा तक नहीं. Farsça bir şiir okuyor. Mesih Aleyhisselam'ın bir ileri sürdü. Bu aşık nasıldır? Ki yar onun haline bakmadı bile. Bunun içinde sancı yoktur, yoksa tabip vardır. Sizin kalbinizde bir sancı yoktur, yoksa ilaç için Allah-u Teala daima vardır. Dedi ki Allah-u Teala istiyor ki siz onun huzurunda temiz bir kalp ile geliniz. Şart şudur ki ona münasip olarak kendinizi yapınız. Ve Allah-u Teala'nın huzuruna gitmek için insanı uygun getirdiği değişikliği yaratınız. Ben doğrusunu söylüyorum size. Allah-u Teala'da çok acayip kuvvetler vardır ve onun lütfunun sonu yoktur. Fakat onları görmek için sevgi gözü yaratınız. Eğer gerçek sevgi olursa Allah-u Teala çok duaları kabul eder ve yardım eder. Sonra aciz ve kibarlık konusuna dikkat ederek der ki takva ahalisi için bu şarttır ki onlar kendi hayatlarını miskinlikle ve fakirlikle geçirsinler. Bu takvanın bir koludur ki onun vasıtasıyla bizim yanlış bir düşünceye, öfkeye karşı çıkmalıyız. Büyük arifler için ilk menzil gazap, öfkeden kurtulmaktır. Kibir bundan yaratılır. Bundan ortaya çıkar. Kibir. Ve bunun olmayışı insanın içinde kibir yaratır. Yani öfke dahi kibirden yaratılır. Ve kibir ve bencillikten öfke çıkar. Çünkü insan ne zaman öfkelenecek, ne zaman ki insan birisi diğerleri üzerinde kendisini üstün tutarsa, kendisini bir şey zannetmeye başlarsa, o zaman kibir olur. Ben istemiyorum ki benim cemaati birbirlerini küçük ya büyük saysınlar ya birbirleri üzerinde kibirlensinler ya diğerleri küçük görsünler. Onları küçük görsünler. Allah-u Teala bilir ki büyük kimdir ve küçük kimdir. Bu bir çeşit küçümsemedir. İçinde hakaret vardır. Korkudur ki bu hakaret bir tohum gibi ilerleyecek ve insanı helak edebilir.
तो इंसान को हलाक कर दे। Nasıl bir tohum atılır ve büyük bir ağaç olur, aynı şekilde bu büyüyecek hakaret ve büyürse insanı helak edecektir. खुश अखलाकी का मुजाहरा किया। लेकिन Dedi ki bazı kimseler जो मस्कीन की büyüklere karşı edepli davranırlar. Onlarla karşılaştık zaman güzel ahlak gösterirler. Ancak büyük odur ki miskinin sözünü miskinlikle duysun. पर ना लावे, Ona cesaret versin. Ona saygı göstersin. वला तनाबदु बिल अलकाब बेसल इस्मुल फुसूक। Hiç öfke sözünü söylemesin insanı inciten. Allah-u Teala diyor ki ऐमान وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ بِئْسَ الْإِسْمُ الْفُسُوقُ फउलाइक हुमुज़ ज़ालिमून। بِئْسَ الْإِسْمُ الْفُسُوقُ بَعْدَ الْإِيمَانِ दूसरे को चिढ़ के नाम ना, وَمَنْ لَمْ يَتُبْ ये फेल فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. उन लोगों का है जो दीन से भूलने वाले हैं और दूर हटने वाले हैं। Birbirinizi öfkelenmeyiniz. Bu ना मरेगा जब तक वो खुद fasiklerin işidir. वो खुद इसी तरह मुब्तला ना होगा। Dinsiz, dini unutmuş olan insanların görevidir. Bir insan başkasını öfkelendirirse kendisi o duruma düşmedikçe ölmeyecek. Küçük zannetmeyiniz kardeşlerinizi. कि उसमें ज्यादा पानी पीना है। हैं तो हम सब अल्लाह ताला के बंदे। जब वही अल्लाह ताला के फजल Aynı pınardan içiyorsanız o zaman kim bilir ki kimin kısmetinde fazla su içmek vardır. Biz Allah'ın kullarıyız. Allah-u Teala'nın lütufları eğer insana nasip edecekse kim bilir ki kime fazla verilecek ve kime az verilecek. İnsan dünya usulleriyle saygınlık kazanamaz. Allah-u Teala'nın gözünde büyük odur ki o muttakidir. İnne akramakum indallahi atkakum. İnnallaha alimun habir. जमात को नसीहत करते हुए आपने फरमाया कि अल्लाह ताला किसी की परवाह नहीं करता। Sonra bir sefer cemaate nasihat ederek खूबत और मोहब्बत dedi पैदा ki करो। Allah-u Teala इख्तिलाफ को hiçbir insana aldırış etmez. हर एक किस्म के Ancak salih insanlara aldırış eder. खुर से मुतलकन किनारा कश Aranızda sevgi yaratın ve ihtilafı derk ediniz. Her çeşit दूर करके कहीं का कहीं alaydan uzaklaşınız. Alay etmekten. Çünkü alay etmek insanın kalbini doğruluktan uzaklaştırarak nereye götürür. ये बहुत बड़ी बात। Birbirinizle saygılı bir şekilde karşılaşınız. एक सच Her biri rahatı üzerine kardeşinin rahatını üstün tutsun. Bu çok büyük bir şeydir. उसके अहकामात पर अमल किया जाए और उसकी इबादत का हक अदा किया जाए, Allah-u Teala ile अदा किया जाए। barış olsun sizinle. बात में वापस Allah-u Teala ile doğru bir barış şudur ki onun का गजब buyruklarına हो रहा है। tabi olsan ibadetin hakkını verelim, kullarının hakkını verelim ve onun itaatine geri geliniz. तौबा करके Allah-u Teala'nın öfkesi yeryüzüne üzerine düşmektedir ve ondan kurtulanlar kamil olarak होगे bütün günahlardan tövbe edenlerdir ve onun huzuruna gelenlerdir. Unutmayınız, eğer Allah-u Teala'nın buyruğunda kendinizi और तुम कामयाब हो जाओगे। onun dini için çaba sarf edecekseniz Allah-u Teala की खातिर bütün engelleri ortadan kaldıracaktır सारी चीजों को ve siz başarıya ulaşacaksınız. फेंक देता है Görmediniz mi और अपने खेत ki खुशनुमा çiftçi güzel fidanlar için और पौधों से आरास्ता कर zararlı bitkileri oradan çekip atar हर एक जरूरत और नुकसान से tarlasından. Tarlayı वो दरख्त और पौधे meyve verici ağaçlarla süsler ve onları korur लग जावे, ve उनकी मालिक परवाह her zarardan onları korur. कोई मवेशी आकर उनको Ancak o zarar meyve vermeyen ağaçlar ve çürüyen ağaçları Allah-u Teala aldırış etmez. अगर तुम अल्लाह ताला Bir hayvan gelip onları yesin yahut birisi onları kesip yaksın. अगर तुम अपनी हाल Aynı şekilde siz dahi unutmayınız. अल्लाह ताला से फरमा Eğer Allah-u Teala'nın huzurunda doğru olursanız o zaman hiçbir insanın muhalefeti size zarar vermeyecek. अल्लाह ताला Eğer durumunuzu düzeltmezseniz ve Allah-u Teala'ya बकरियां रोज ज़िबा होती हैं emrine bağlı olmazsanız और अगर एक आदमी मारा जाए ve söz vermezseniz o zaman Allah-u Teala hiç kimse aldırış etmez. Çok keçi her gün kesilir ve hiç kimse onlara merhamet etmez. पूछता है Ve eğer bir insan öldürülürse ne kadar soru sorulur.
sorurlar. तो अगर तुम अपने आप को दरिंदों की मानद बेकार Yasa dahi sorar. Ancak hayvanlar kesilir. Hiç kimse merhamet etmez. हाल होगा Onun için eğer kendinizi hayvanlar gibi işsiz किसी वबा को ve आफत को तुम पर हाथ डाल sorumsuz yaparsanız o zaman sizin de aynı durumunuz aynı olacaktır. Allah-u Teala'nın sevgili kullar arasına gireriz. पर हो नहीं सकती Ki hiçbir veba yahut afet sizi ele geçiremeye çalışmasın. या वो वक्त है कि Hiçbir veba dünyada olamaz Allah-u Teala'nın izni olmadan. Aranızdaki kavgaları, düşmanlıkları ortadan kaldırınız. नियत है और इस बात Şimdi öyle bir zamandır ki siz küçük şeylerden iraz ederek से काम न लेना büyük işlere katılmalısınız. Bu benim vasiyetimdir. Ve vasiyet olarak onu unutmayınız. कि जमात की Asla öfkelenmeyiniz. को अखलाक Alçak gönüllülükle, güzel ahlak vasfıyla her insana nasihat ediniz. फरमाया Ona yol gösteriniz. Sonra cemaatin बस हमारी जमात को मुनासिब है ahlak bakımından ilerlemek konusunda dikkat ederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bizim cemaatimiz için uygundur वो याद ki रखें ahlak ve vasıfı konusunda ilerlesinler. बिल्कुल वसा उसका जवाब Çünkü al-istikamet fevkul kerama bu meşhur bir sözdür. की जरूरत Unutmasınlar ki न पड़ने दें eğer birisi onlara şiddetli davranırlarsa mümkün olduğu kadar kolay bir şekilde ona cevap versinler. है दुनिया में İntikam olarak dahi ona ceza vermesinler. İnsanda bir sabık ders vardır. Bütün dünya bu ders veriyoruz. इंसान में नफ्स भी है Dünyada barışı sağlamak için ölçü budur. Ve dünya insanları bunu sever. Fakat bizim fiili örneklerimiz dahi aynen olmalı. İnsanda nefs vardır. Ve 3 çeşittir. Avvare, levvame, mutmainne. की हालत से गिर जाता Emmare durumunda insan है हालत लवा coşkularına sahip olamaz. Daha önce de söylediğim gibi. मुलामत करता है Ve कि मैंने yoldan çıkar ve ahlak vasfından düşer. हकायत Ancak levvame durumunda bunları korur. लिखी है कि एक İnsanın kalbi ona melamet eder. घर आया घर वालों ने देखा कि उसे कुत्ते ने काट खाया है। Bir hikayet hatırladım. एक गोली भाली Sadi Bustan'da onu yazmıştır. वो बोली Adamın birisine köpek ısırdı. Evine geldi. Ev sahibi dediler ki köpek onu ısırmıştır. या बेटी Küçük bir kız dahi vardı orada. उत्पन्न नहीं होती Bu anladı. इसी तरह Siz niye onu ısırmadınız o köpeği? Dedi ki evladım insan köpek olamaz. Aynı şekilde bir insan öfkelenirse, küfrederse mümin ondan iraz etmeli. मगर इनको Yoksa aynı köpek misali uygulanacak ona. Allah-u Teala'nın akrabalarına çok küfürler edildi. Çok zarar verildiler. Fakat arizanil cahilin बहुत बुरी emri verilmişti kendilerine. और गालियां जुबानी और शोखियां की गई İnsani kamil bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme मुकाबले में क्या किया çok şiddetli bir şekilde eziyetler verildi क्योंकि अल्लाह ताला ve küfürler edildi. के जाहिलों से एराज Fakat o tam baştan başa ahlak örneği olan zat ne yaptı? Onlar için dua etti. Çünkü Allah-u Teala söz vermişti. Cahillerden iraz edeceksin. कि हजूर के Senin saygınlığını biz koruyacağız. Canını biz koruyacağız. मुखरिल ख्वार Ve bu kötü insanlar sana saldıramayacaklar. Aynısı oldu. ये सिर्फ Onlar Resulullah'ın hürmetini azaltamadılar ve kendileri düştüler ayaklarına. Yahut helak oldular gözlerinin önünde. बात है Kısacası bu levvamenin özelliğidir. या कोई शरारत Ki insan ıslah eder keşmekeş içinde dahi. उसी कदर इज्जत बचा लोगे Bu günlük iştir. मुठभेड़ Bir cahil küfür ederse yahut yaramazlık yaparsa ne kadar izhar ederseniz aynı şekilde saygınlığınızı koruyacaksınız. हालत में इंसान का मलका Ve ne kadar onunla karşı çıkarsanız berbat olursunuz. मासवा अल्लाह से Ve zilleti satın alacaksınız. दुनिया में चलता Levvame, hasane ve hasenat ve hayrat olurlar. यहाँ नहीं होता जहाँ वो होता है वो दुनिया और ही होती है Dünyada insan yürür आसमान और जमीन ve dünya insanlarıyla mulaki olur. Fakat gerçekten o bu dünyada olmaz. Orada kaldığı yer başka bir yerdir.
ve oranın gözü ve yeri başka olur. İşte bu yeni gök ve yer yaratmak için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldiydi. Onun için eğer aramızdan her biri kendi nefsimize hakim olacaksak, o zaman nerede biz kendi alakamızda, sevgide ilerleyen olursak, aynı şekilde tebliğ için dahi yollar açılacak. Üzülerek söylemeliyiz. Bazı insanlar küçük küçük şeylerden dolayı birbirleriyle kavga etmeye başlarlar. Ve toplantıda dahi bu gibi olaylar olur. Bu celsanın kutsiyetini azaltırlar. Bana şikayet geldi buradan dahi. Dışarı çıktık. Parka gitti. Orada kavga oldu filan. Kavgalar vardı. Aile kavgaları vardı. Yahut iş kavgaları vardı. Ve celsanın kutsiyeti yok oldu. Buradan çıkar çıkmaz unuttular. Biz niye gittik, geldik ve niye gidiyoruz? Onun için unutmamalıyız. Yalnız yabancıların önünde sabır gösterin denmemiştir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam demiştir ki herkesin önünde sabır gösteriniz. Kendi aranızda da Kur'an-ı Kerim der ki ruhamâ beynehum, merhamet ve sevgiyi yaratınız kendinizde ve eskisinden daha fazla yaratınız. Diğer insanlardan daha fazla yaratınız. Çok telkin edilmiştir bu. O bakımdan dahi aramızdan her birimiz muhasebe etmeliyiz kendimizi. Cemaatine katılarak Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatına uymaya çalışan insanlara müjde vererek Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurmuştur ki وَجَعَلُ الَّذ۪ينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ Bu teselli veren söz Nasire yerinde doğan İbn Meryem'den idi. İsa Aleyhisselatü Vesselam'a verilmişti bu söz. Ancak ben size müjde veriyorum. Yesu Mesih ile gelen İbn Meryem'e dahi Allah-u Teala aynı kelimelerle muhatap ederek müjde verdi. Şimdi düşünmeyiniz. Düşününüz. Her kim benimle alaka kurarak bu müjdeden payı almak isterse öyle insanlar olabilirler mi ki? Ammara durumundadırlar. Kötülük yapanlardır. Olabilirler mi onlar? Hayır, asla. Her kim bu Allah-u Teala'nın sözüne değer veriyorlar gerçekten ve benim sözlerimi hikaye zannetmiyorlar. Unutmayınız. Kalben düşünün, dinleyiniz. Ben tekrar onlara muhatap olarak söylüyorum. Benimle alakalı olan ve o alaka küçük bir alaka değil. Derin bir alakadır. Öyle bir alakadır ki onun etkisi yalnız benim zatıma kadar değil. Allah-u Teala'ya kadar götür ki beni de Allah-u Teala'ya Resulullah'a yaklaştırmıştır. İnsanlara doğruluğa, ruha getirmiştir. Doğruluğun ruhuna. Ben diyorum ki benim zatıma kadar bu olsaydı ben ondan asla üzülmezdim. Aldırış etmezdim. Ancak bu iş burada bitmez. Bunun etkisi bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bizzat Allah-u Teala'nın yüce zatına kadar gider. Onun için öyle bir durumda iyi dinleyiniz. Ki eğer bu müjdeden pay almak isterseniz ve onun mistak olmasını istiyorsanız ve o kadar büyük bir başarı kıyamete kadar size kafir diyenlerden üstün çıkacaksınız. Eğer ona susamışsanız ben size doğrusunu söylüyorum ki başarıya ulaşamazsanız lemame durumundan çıkarak mutmainne derecesine gitmeyinceye kadar. Bundan daha fazla bir şey söyleyemiyorum. Siz öyle bir insan ile alakanız vardır ki memur minallah'tır. Onun sözlerinizi dinleyiniz ve ona uymaya çalışınız. Hazırlanınız ki öyle insanlardan olmayınız ki
kabul ettikten sonra inkara düşerler ve azabı satın alırlar. Sonra dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam, Allah-u Teala'dan ıslah istemek ve kuvveti harc etmek, imanın yolu budur. Hadis-i şerifte vardır. Her kim yakin ile dua için elini kaldırırsa Allah-u Teala onun duasını reddetmez. Onun için Allah'tan dileyiniz ve iyi bir niyetle dileyiniz. Güzel ahlak göstermek, keramet göstermek gibidir. Eğer birisi derse ki ben kerameti olmak istemem, o zaman unutmasın ki şeytan onu aldatmaktadır. Kerametten bencillik ve kibir murad değil. Kerametten insanların İslamiyet'in doğruluğunu ve hidayetini elde ederler. Ben tekrar size söylüyorum. Kibir kerameti, kişilik kerametin içinde yoktur. Bu şeytani bir vesvesedir. Bakınız, milyonlarca Müslüman, yeryüzünde gördüğünüz Müslümanlar, bunlar kılıçla mı, zorla mı İslamiyet'e girdiler? Hayır, bu doğru değil. Bu İslamiyet'in keramati etkisidir ki onları çekip getirdi. Keramet değişik şekillerde olurlar. Onlardan ahlak kerameti dahi vardır. Ki her sahada üstündür. Güzel ahlak vasfı gösteriniz, keramet bu olur. Müslüman olanlar yalnız doğruluklarının doğruluğunu gördüler ve ondan etkilendiler. İslamiyet'i yüce gördüler. Kılıç ile değil, çok büyük araştırmacı İngilizler kabul etmeye mecbur oldular ki İslamiyet'in doğruluğunun ruhu o kadar kuvvetlidir ki yabancı kuvvetleri İslamiyet'e çekmeye mecbur eder. Onun için eğer ameliniz talimata göre olursa, eğer bizim her sözümüz, işimiz Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre olursa, Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bizden istediği gibi olursa, bu tebliğin büyük bir sebebi olacak. Yalnız birkaç Fijiyenlerin, Pakistanlıların Ahmedi olmakla iş bitmez. Yerel insanların Ahmedi için amellerinizi öyle yapmalısınız ki insanlar dikkat etsinler. Ve bu da celsenin büyük gayelerinden birisidir. Onun için takvada ileri adım etmek, güzel ahlak vasfı göstermek, Allah-u Teala ile alaka kurmak, dua ve namaza dikkat etmek, bunlardır. Cemaat fertlerini kişisel olarak dahi onlara fayda verirler ve bir cemaat olarak dahi cemaate dahi fayda verenler olacaktır. Cemaatin ilerlemesinde her öyle bir insanı kabul edecekler. Bu yüksek duruma çalışmaya, yüksek seviyeye girmeye çalışan insanları çekecektir. Celsa günlerinde her Ahmedi kendisini muhasebe etmelidir. Biz ne dereceye kadar bu nasihatlere göre uymaya çalışıyoruz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nasihatlerine biz nereye kadar uyuyoruz? Ve her Ahmedi çaba sarf etmelidir. Ki biz bu işlere, bu sözlere amel ederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi cemaati için ve ettiği cemaatlere dualara varis olalım. Bugünlerde çok dualarda bulununuz. Allah-u Teala'nın minnetlerine şükrediniz. O bizi celsaya katılmaya güç verdi. Bizim islahımızın büyük bir yeni bir fırsatını bizim elimize verdi. Dua edelim. Öyle insanlara katılmayalım ki Allah-u Teala'nın lütuflarından payı almazlar. Allah-u Teala öyle insanlara katılalım ki Allah-u Teala'nın lütuflarını çeken insanlardır. Allah-u Teala hepimize güç versin. Bugünlerden tam olarak istifade edenler olalım. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarına varis olalım. Namazlardan sonra ben cenaze gaybi kıldıracağım. Sahibzadi Amtur Reşid Begum radıyallahu anh'ın cenazesidir. Müslim Mevudun radıyallahu anh'ın Seyyida Amtul Hayy Begum'un kızı idi. Muhterem Miya Abdurrahim Ahmet'in karısı idi merhumun. 30 Eylül'de Maryland'de vefat etmiştir.
जैसा कि मैंने कहा 95 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kendisi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu. Söylediğim gibi Hz. Musleh Maud'un kızı idi. 3. halife ve 4. halifenin kız kardeşi, ablası ve benim teyzem idi. Yani ki 1. halifeden şimdiye kadar halifelerle alakası vardı. Benden daha büyük, beni çok severdi. Sonra 2. halife, 4. halife beni nazır ala yaptı. Ondan sonra sevgi dahi araya, saygınlık dahi araya girdi ve hilafetten sonra daha da bir renge girdi bu ki insan hayret içinde kalırdı. Çok güzel ahlaka sahip olan bir bayandı. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Nasrat Ahmedi kızlara üzerinde bir minneti vardır. Ahmediye cemaatin tarihi yazmıştır. 1933 senesinde Ahmedi kızlar için Nasratul Ahmediye kurumu yapılmıştı. Onun ilk başlancı Ustani Memune Sufiye'ydi ve sekreteri Sabzadi Amtur Reşiv Begum idi. Ve bunun hareketini de kendisi istemişti Müslim Mevud'dan. Ben diniyatta ders görüyordum. Aklıma geldi. Nasıl kızların bilgisi için Lecnet-ü İmaillah vardır. Aynı şekilde kızlar için dahi bir meclis olmalı. Malik Seyfurrahman'ın karısı ve Hafız Beşiruddin Ubedullah'ın karısı ve diğer kızlarla konuştu ve biz hepimiz bir meclis hazırladık. Kızların meclisi. 2. halife onun ismini Nasratul Ahmediye ismini koydu. Hatta bu meclis idi. 2. halife radıyallahu teala oradan geçiyordu bu meclisten. Bir nedir? Dedi ki bu genç kızların lecna bir kelimesi kullandı. Hayır. O zaman onun hocası izin aldı ve 2. halife radıyallahu anh Nasratul Ahmediye ismini verdi. Ve bu meclis oluştu. Her bir insan kendisi hakkında düşünüyor. Sade mizaçlı, fakirleri seven bir kadındı. Misafirperverlik çoktu kendisinde. Jalsa günlerinde bütün evini misafirlere verirdi. Ve kendisi bir odada buluşurlardı. Hatta bir oda dahi değil. Bütün ev misafirlere verirdi ve kendisi dışarıda çadır kurarak orada kalırlardı. Çok misafirlere misafirperverlik yapardı. Ve özel bir sıfat vardı bunda. Zengin ve fakir için, her birisi için ona misafirperverlik yapardı. Fakirlere çok aldırış eder, onlara yardım ederdi. Birçok çocuğu yetiştirdi, besledi. Dediler ki biz kız ve erkek gibi evinde kaldık. Güzel okullarda bizi okuttu. Evde bizi besledi, güzel elbise verdi. Ve yemek verdi bize güzel. Birçok yetim kızları evlendirdi. Ve aynı şekilde ben onun gibi fakirleri seven az gördüm. Evde bir yetim yahut fakiri beslemek sorumluluğunu aldıysa tam kendi öz çocukları gibi onları yetiştirdi. Allah-u Teala kendi derecelerini yüceltsin ve mağfiret eylesin, merhamet eylesin. Onun çocukları 3 kız ve bir doktor vardı. Hepsi Amerika'dadırlar. Doktor Mansur. Allah-u Teala o çocukları dahi kendi annesi ve babalarının karakterini göre hareket etmeleri nasip etsin ve hayır yapmaları kendi. Elhamdülillah nahmeduhu ve
ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر